That's the first time. You know. Já, ég þarf að fá mér úr og... Varstu leikinn? Já, það hafðist. Móti Pétri eða? Já, rétt varðan. Ég er náttúrulega mjög kurteis. Já, hlutið mér inn í þetta. Það er bara grindingar. Já, lagsjók. Já. Hver á að byrja að búla í það? Ekki bara efrið eða? Já, á blaði. Er það blaði? Já, þú kíkir á blaði. Já, ég... Er þú reddi? Lókast, ég var að taka 6 bílur. Nei. 6 bílur eru. Reyna að hafa þarna sem mest. Já. Það er líka sittið. Búlaði í Lókast. Já. Þú byrjar. Já, man.
síðast.
10. Alveg frá sig hvað? Það er alveg leikur sem þú varst að spila við, já, já. Jesus. Very good. Þetta er spilni. Já, flott. Ég voru bara að loppa til hérna. Já. Byggir í móta.
Best mark. Yes. Definitely. Yeah. Taka 6 bílar frá mér. Ég tók ekki þetta.
Hvað með það? Hvernig fór á milli ykkar til það? Ég er út að sjá með kemur sem voru næstu. Já, það er alltaf pása á milli. Það fer svolítið eftir hvernig hinn leikunni búinn, en það er alltaf leiðilegast að vera partið síðastarinn. Hvað segir ég? Það er leiðilegast að vera partið síðastarinn. Já. Ég náði aðeins að borða þar. Eru þið tilbúin á gas? Já. Bara gulla? Þú verður gulla? Já, þetta. Síðastarinn. Já. Hvað segir ég með þetta? Bara aftur? Jú, ég held að. Igen. Lukas.
Það var bara eitthvað skemmtilegt að ég veit að þú ætlir að klára þetta og ef það tækist það er gaman.
ef að ég er í útskalli, Já, á starffyrir, já. Nei, af því ef að venjulega fara menn í þrefaldan 18 og doppel 16, en ef ég verið 18 þá er 72 og ég verða eitt á þrefaldan. En ég átt 90 og reynir hérna, og fer hérna áttu 70 og líka ennþá klára með því að þú missir aftur í 20 áttu púlinu. Þetta er tveggja bílnu hugsunum. Sko 15, sko ég elskar doppel 15, en þetta er ekki tala sem þú reynir eða eftir. nei. Það er alltaf sléttutölun sem ég benda á, þú Nefn reynir. þeirrin er í útskotið á mjög skoðið. Já, þá átt að gera það en ekki að það vera. Já. Þú þarf að reyna þetta ekki? Jú, ég var að reyna Reyna þetta. 16 eftir? Já. Hvað er hér? Það er hvað slags. Helgaslag. Are you here? Yeah, okay. Ég er 14. Nei, 14. Þú ert hér, Já, ég veit það, já. þú ert hér. Þú ert, Pétur, það er Gaui Hörður. En hvað er það? Já. Og þú er þetta langt. Er það? August is on the toilet. Hér. Þetta? Já. Já, bara sundla. Heiður að skrifa þetta. Nó. Já. Það er grindískur slagur hér. Bæðið á skrifaborðinu og borðinu. Já. Slaka og semja Ég er bara lost. Ég finn það eftir. Ekki? Jú, jú. Var maður ekki að halda sér uppi? Þetta er það. Hvers færðu strax? Ég fæ held ég Axel. Og ég Hann var með næst síðast. Þegar þið eru tilbúinir þá hörður að byrja að búlla.
ekki? Já. Hann var nefnilega, já, flottur í 11. Ég náði aldrei að hrista hann með það. Það var bara líka flott.
råkar jag inte. Nej, jag är inte jämnt. Ja, går fast. Jú, fótbolta er samt að veg. Margt að fyrir. Já. Það er samt að segja. Þetta er Já, það er ekki meira nú.
upp á skjáinu. Það er upp á skjáinu það. Hérna. Hann var að tala um, hún var að tala um að ég ætti skerinu og hann. YouTube. $40 hotdogus. Svo, continue. Svo blir ég spenntur. Svo blir ég bara spenntur. Bara áfram að reyka við það. Og getur ekki lagað.
hvernig það? Virkar þetta bara þannig að... Hörður á bara fyrir bara. Og það er svolítið. Þetta er ekki 24 bílar og svo byrjuðu þetta? Já. 24? Já. Það er lágmark. 240 fyrir dag. Takk 240. Já, 240 bílar og svo búin. Það er það sem þú getur út í. 6 fyrir þig. 9. Komið að vera búin að... Þannig að 9 núna. 9 núna? Ekki gamlu. Þú ert ekki með skoppar hann á. Nei, hann er farinn. Ekki taka á þig núna. Hann er 6 frá mér núna. 6 fyrir þig núna, já. Þetta er að elska þetta. Æjúja. Þú skeifir eins og maður. Ég reyni. Ef ég er ekki úr vesinni þá segir ég mér það. Ég hjálpa þér. Já, ég veit það. Samt að þú sett búin að vera í þessu lengur á mig. Já, en... Til samans. Ég meina, það virðist ekki skipta neinu máli. Bara búla. Kom með þig. Red. Green. Þetta er svo blóðbóðmann. Já. Hvað gerir þið það? Þú mátt að vera búin að aðeins, þannig að það kannið ekki það. Hei, hvað gerir þið? Hvað gerir Það þið? er bara að hætta við. Bara lokka á. Já, það er bara búið. Er það 77, 8, Kendi ég þetta? Nei.
leggja á meðan. Ha, Þetta ekki að leggja upp. já, þetta ekki, já, leggja það. Já, það er eitthvað meira. Það er sippin. Ég. Já, eitthvað svolítið. Já, það er eitthvað góð. Nei, það kom blómstur, já. Nei, af því að hún var þarna og hendur ný spjald. Ég held þetta væri best að 7. Ekki að skrifa það. Ég held þetta væri bara best að 7. Ég var bara hættur. Já, ég sá það. Gleyma það bara með vítareyndu sem smaklega fyrir lengi. Nei, ég var bara að það var best að 7. Og þá helviti framláður hann að.
svo Fyrta, ég held þetta var ykkur 4 og það lokaði svo lokaði hann appinu og allt í villu svo. Þú varst að byrja að taka 6 núna eða taka 36 eða. 50 mínútur eftir korter. Krakkarnir bíða.
tvær pílur sem upp í bönum, bara á mikilvægasta tímanum. Þetta er svona í pílunni. Og nýtur það. Hefði sem ekki. Ertu ánægður núna? Já, já, núna. Nýtur það. Flott. Ég bæðist líka frá þess að skrifa. Bönir fram. Ég bæði Bara í burtu. komið í bandi.